Mon pe demann latansyon sirtou bann fanm ki dan lendistri, en domenn ase enteresan, biosciences, e nou pou koz en pti pe lo en konpetisyon. Zisteman, sa konpetisyon ki pe ganny lanse byento. E avek nou dan progranm, mon annan plezir pour akeyir kordinater pour sa proze, ki Madanm Marie-Céline Zialor. Madanm Zialor, bonzour e byenveni, konman sa va? Bonzour, tre byen, mersi Jules, ou menm? Byen, mersi. Wikenn konman in pase? Tre byen, tre byen, fantastik. That's good. Wi. Nou pou koz lo en konpetisyon ki enteresan par lefe ki nou pe koz lo en field kot i pa neseserman ganny koz lo la bokou, me i en sans ankor pour bann fanm Seselwaz sirtou kapab montre zot talan. So, annou koz zisteman, donn en pti pe plis detay lo sa konpetisyon li menm, ki'n ganny lanse pour bann pei SADC, enkli Sesel. Wi, wi. Mersi pour donn mwan loportinite pour vin koze. Bomaten, mon a zis konmanse par entrodwir sa progranm, i apel Fem Bio Biz. Savedir Fem pour bann madanm, Bio pour lasyans byolozik, apre Biz, biznes. Savedir kot sa de zafer i melanze kanmarad, biznes ansanm avek lasyans pour rezoud, sirtou topik sa konpetisyon i nitrisyon avek lasante. Pour sey ed bann pei Lafrik, Sid Lafrik, pour rezoud zot problenm nitrisyon avek zot bann problenm lasante atraver lasyans e atraver osi tou bann madanm, e i prefer pour bann madanm, i pa ekskli partisipasyon bann msye li. Selman sa bann partisipan, zot bezwen bann madanm. Bann msye definitivman i kapab la pour gide, pour ede. Mon pou eksplik en pti git taler ki mannyer zot kapab fer sa. Be i pou ede akoz zot in vwar par resers ki'n fer. Mon krwar isi osi, NISTI, Lenstiti pour Lasyans avek Teknolozi Sesel, in fer resers, in vwar ki napa ase madanm dan sa domenn. Akoz Sesel osi, NISTI i annan son azanda pour anmenn devan bann biznes ki annan pour fer ek lasyans, teknolozi, pour pa akoz nou vin en pilye lekonomi, akoz se sa ki en kantite bann lekonomi, kot zot napa bokou resours matyer, zot napa bann resours, nou annan resours imen nou, en kantite, so nou kapab servi sa pour anmenn sa azanda. Vwala en pti pe son background, e i en fully funded program sa, en. I ganny sponsor an partenarya par gouvernman Sid Afriken avek gouvernman Finland. E i apel progranm, i tonm anba platform, diferan platform SADC. Sa enn platform i apel SANBio, South African Network pour bann biosciences, e i annan 13 pei an tou ladan, be sa lannen i annan zis wit pei, enkli Sesel, ki partisipe. I ti lanse Sid Afrik sa lannen le 27 Fevriye, e nou'n deside, ansanm avek NISTI, NISTI i sa lorganizasyon kot domenn lasyans, teknolozi i tonm anba la, e zot in aksepte pour zot partener avek Lenstiti Guy Morel, ki nou ki pe enplimante akoz i annan en gro konponan formasyon ki atase avek son bann larestan konpetisyon ki mannyer pou deroule. So, vwala en pti git sa progranm. E mon ti a kontan profit lokazyon pour mwan lans lapel la avek bann madanm. Pa neseserman ki zot pe fer lasyans zot. Vwala ki mon dir ki mannyer bann msye i kapab ede. I kapab bann msye ki syantis par deryer, sa madanm kekfwa i annan en biznes. E selman fodre dan domenn nitrisyon, apre ouswa dan domenn lasante. E nou tou nou konnen, la mon pe lans en lapel spesyal avek bann fermye, bann dimoun ki pe prodwi manze, akoz nou konnen nou problenm lasante Sesel i bokou akoz nou enport en kantite manze ki annan en kantite kemikal ladan. E vwala, i enn parmi bann gran lavantaz bann proze koumsa, kot i anmenn en problenm nasyonal, e i pa zis anmenn problenm, i anmenn en pe solisyon. Kot nou ava ganny nou en group, nou sipoze nou pe target apepre 25 madanm, be selman nou pe lans lapel osi avek nou bann partener, bann stakeholders, nou apel sa an Angle, ki apre nou ava koz lo la, zot osi, zot pou form parti sa progranm. E si nou ganny bokou sipor, mon krwar nou kapab riske pran plis ankor, si nou ganny en kantite partisipasyon. Nou ti ava kontan tou sa bann madanm ki apply, ki anrezistre, ki zot kapab partisipe dan sa progranm. Akoz kantmenm ou pa pou gannyen, akoz i en konpetisyon. Finalman, i konmans la an Avril, nou pe lans li demen, kot Lenstiti Guy Morel, e i pou fini an Novanm. E an Novanm, i pou annan kat finalis ki pou al Sid Afrik, prezan pou al fer konpetisyon lo nivo Sid Lafrik. Kat finalis sorti dan sak pei manm ki pe partisipe. Wi. Sa i vedir kat finalis sorti Sesel. Sesel. Kat madanm sorti Sesel ki pou al Sid Afrik, pou al partisipe lo nivo Sid Lafrik. OK. Bon, annou retourn konkretman lo sa konpetisyon li menm. Letan nou pe dir dan domenn lasante e alimantasyon, zafer manze, ki vreman, pour donn en lide apepre, dizon, fer krwar i annan en madanm, i dir, be regarde, li i deside pour pran gomon, an konparezon, ki an abondans, i dir, mon ava pran gomon, mon pou fer en proze avek, nou konnen ki annan kantite bann gaz ki ganny large gomon, sirtou letan ou met li en landrwa, letan in fermen, i dir, be mon pou fer sa, apartir sa kalite gaz ki mon ava gannyen, se pa mon pou servi sa pour fasilit mon laferm, pour mon kapab servi sa gaz pour mon plante dan en fason organik e servi bann larestan gomon ki'n fini apre. So, i anvi devlop en proze avek sa, dizon, this is the concept. So, li li menm, sa i son lide. Prezan, i annan bann bout lasyans ki bezwen antre ladan. Si prezan i annan en zonm ki li, i vin travay ek li, partner ansanm ek sa madanm pour fer sa proze gomon vin sa ki li anvi, se sa madanm ki pou al konman sa resipyan, sa partisipan, e demen si i gannyen, sa pou vin pour li konmsi. E li ki pou bezwen swiv sa bann formasyon. Wi, egzakteman. Selman i annan bann lakonpannyen osi kapab partisipe, sa madanm ki zot anvoye konman reprezantan, i bezwen selman annan, swa i en co-owner, i osi i annan par dan sa lakonpannyen. Wi, i pa neseserman ki i annan kat kategori. I annan kat kategori, mon ava eksplike en pti moman. Zis nou anvi get en pti git ki sa biosciences, akoz i kekfwa i nouvo pour bokou dimoun. Ki sa ki ou pe eksplike i en tre bon legzanp, kot zot kapab vini partisipe, e mon ti a kontan rann lapel ek bann madanm. I pa neseserman ki ladan ou biznes, fer krwar ou annan en pti laferm, ou a pe plant gro manze, akoz gro manze i bon pour nou lasante. Ou pa ankor met okenn nosyon biosciences ladan ou. Ou kapab vini ou, akoz nou pe, parey nou dir, nou bann partener in pare, parey Agricultural Agency, nou annan Minister Lasante, akoz sa bann letan depi ler in lanse, nou pe fer kantite meeting avek zot pour eksplik zot lavantaz e pour ganny zot sipor, pour ganny zot akse avek zot laboratwar, pour ganny akse avek zot bann syantis ki pou vini, ki kapab kekfwa montre, kekfwa petet ki nivo filas i annan ladan, akoz ou bezwen al prouve syantifikman. Vwala, sa madanm i kapab pa syantis li, ouswa i kapab biznes, i pa neseserman pour li. Selman letan i travay laba, fodre i annan en pozisyon kle, fodre i dan zesyon, fodre i dan management sa lakonpannyen. Savedir i kapab endividi konman en sole, en dimoun ki dan biznes, i kapab en dimoun ki travay dan lakonpannyen selman, i form parti sa tim egzekitif ki pe pran desizyon, ouswa i co-owner. Akoz ki bezwen lo management? Si en madanm i pa lo management level, me i annan en bon lide, e son lakonpannyen pare pour endorse sa e siport li, zot pa pou aksepte? Bon kestyon, non, akoz sa bann kriter in ganny set par lofis sa lakonpannyen ki Sid Afrik. Eski ou vwar sa i deter enn de partisipan isi kapab? Wi, absoliman. Kriter ti bokou pli strik ki sa, en. Letan nou'n al meeting, mon ti bezwen ale, al defann pour fer ki Sesel kapab partisipe, akoz ti bezwen montre pour dir ou kapab partisipe, akoz zot pe donn ou larzan. E nou ti bezwen al defann, e nou'n fer bonpe kriter. Par egzanp, i annan kriter pour bann etidyan. I ti nivo PhD, en, masters. Nou boul lager de trwa pei, nou, Malawi, Sesel, Malawi, Zimbabwe, pour fer desann, pour fer nou bann etidyan ki dan pos segonder kapab partisipe, akoz bann etidyan ki pe travay kot en, ki lekol kot en HSS, bann ki kot lekol lagrikiltir, bann ki kot lekol maritim, tousala zot dan prodiksyon manze, dan lasante, ki zot kapab, par egzanp, bann ki kot lekol biznes, akoz ou pa neseserman bezwen dan lasyans ou. Si ou annan lide, bann etidyan, zot bezwen en lide biznes. Vini e nou travay avek, nou'n deza fini kontakte tou sa bann lekol, nou demann partisipan. Lezot trwa kategori, i pour bann dimoun ki annan en biznes, selman ouswa si ou napa, akoz i annan, nou konn informal sector, i annan dan tou pei. Si zot pa ankor anrezistre, vini, letan zot vini, nou ava fer zot anrezistre. Kanmenm zot pa ankor anrezistre. Me selman, si ou travay pour en lakonpannyen, ou pou bezwen, si ou pe reprezant sa lakonpannyen. Fodre amwen ou kapab vini ou reprezant ou lekor konman en sole trader. Ou pa pou kapab reprezant sa lakonpannyen. Wi. So, nou a koz en pti pe lo sa bann kategori, ki annan kat, ou dir nou? Wi, wi. Premye kategori, mon'n fek eksplike pour bann etidyan, sa i bann etidyan pos segonder, etidyan nivo liniversite Sesel osi tou, nou'n al apros zot, zot osi pour bann, zot bann etidyan ki pe fer lo domenn lanvironnman. So, nenport ki etidyan, sorti depi pos segonder an montan, i kapab partisipe. Zot bezwen en lide biznes, ki mannyer i kapab lasyans rezourd nou bann problenm nitrisyon, problenm lasante. Dezyenm kategori, se pour bann biznes, bann madanm ki annan en inovasyon byolozik. Fer krwar parey nou'n koz lo sa zafer gomon, i kapab annan osi dimoun ki pe fer, akoz la mon konnen lekol in ban sa bann lezot kalite juice, ki annan en juice ki kapab montre kekfwa i annan en kantite nivo vitamin C ladan, par egzanp, fer krwar, ki, ouswa en lot inovatif ki pe anmenn devan, ki dan sa domenn, e i vas li, i annan telman kantite legzanp ki nou kapab donnen, i pa fermen, i vreman, byolozi vreman ouver, lasante, nitrisyon, tousala, e ki annan inovasyon, ki pe anmenn keksoz nouvo. Me selman, eski Sesel i annan kapasite pour siport sa bann dimoun? Akoz letan ou dir mwan, i annan laboratwar Lazans Lagrikiltir ki zot pe travay avek, eski vreman i annan kapasite pour fer tou sa bann tes? Dizon madanm i le servi fler, sa fler ki byen popiler, ibiskis la. Nou konnen deor sa i popiler, ou fer ice cake, dite, tousala. So si li anvi entrodwir sa, parey ou pe dir, konman en substitute pour sa bann juice ranpli ek disik, e i anvi fer li de fason natirel, eski i annan ase kapasite an term sipor pour sa bann partisipan? Ben vwala, akoz se sa ki nou progranm ozordi, akoz nou anvi lans lapel pour nou ganny sipor. Si sipor i pa egziste, si nou bann stakeholders i siport nou, taler mon pou koz en pe lo zot lavantaz. Si i pa egziste isi, pourkwa pa en dimoun ki li i envestiser lokal, nou pe fer sir ki bann partener lokal, envestiser lokal i santi sa i en bon biznes sa, i pou marse akoz nou pa anvi ki zis i pe rezourd problenm lasante li, ki sa dimoun i kapab ganny en pe larzan avek, ki a vin en biznes li. Akoz mazin byen, nou kapab, i pour rezyon Sid Lafrik, zot pou ganny ekspoze avek tou larestan pei SADC, e zot kapab eksporte tou. E posibilite si en dimoun i vwar, a, be sa i en byen bon keksoz ki nou kapab ed sa dimoun avek, nou kapab peye pour li fer sa bann tes Sid Afrik, nou'n fer kontak avek de trwa laboratwar Sid Afrik, i annan Moris, i annan kantite partener lokal ki annan, SBS, i annan zot bann partener kot zot anvoy zot bann tes fer, ki kapab ganny fer. Mwan, mon dimoun ki krwar tou keksoz i posib. Vwala, i annan en pe larzan ki'n ganny donnen pour kapab fer serten analiz, serten sipor. Be vwala akoz ozordi nou pe demande, e demen letan nou pou lanse, nou pe lans li avek en kantite partener. Nou'n envit en kantite, plis ki senkantenn partener, nou pe rod zot led, zot sipor, akoz nou anvi ki sa progranm i soutenab. Nou pa anvi ki letan Novanm nou'n fini ganny kat finalis, apre nou pa tann nanryen. Nou anvi ki i kontinyen. Nou anvi ki i kontinyen akoz lasante, domenn nitrisyon, i en keksoz, mon krwar ki vreman enportan, e nou pe ganny pa mal difikilte Sesel, mon kapab dir, dan toulede. Prodiksyon nou prop manze, apre lasante, domenn lasante, e i en keksoz nasyonal ki afekte bokou fanmir Seselwa, i afekte nou nasyon, i afekte prodiktivite dan pei. Mon krwar pour dir tou nou bann partener, stakeholders, apre i anmenn loportinite biznes pour en lot dimoun ki anvi partener avek enn sa bann konpetiter, ouswa ki anvi siport li finansyelman, ouswa diferan lezot fason. Akoz apard ki sa, kot Lenstiti Guy Morel, nou annan en sant pour antreprenarya, kot mwan ki ansarz, e nou anvi fer sa osi, akoz nou anvi anmenn sa bann azanda antreprenarya pour nou antreprenarya Seselwa, pour fer zot kapab al en pti pe pli devan. Bon, ou pou demann mwan tousala, mon pou dir ou, mwan, mon krwar senserman, tou sa bann keksoz i posib, e mon krwar si nou ganny ase sipor, nou met en bon pe lenerzi ladan, nou pou kapab arive, me menm mete Sesel la, sirprann nou lekor Sesel, akoz letan nou'n al Lafrik, nou'n al prezant nou ka, tou sa bann dimoun i anvi vin Sesel akoz zot dir ou Sesel, nou annan en flora avek en fona telman ris ki pa ankor eksplwate. La si nou pou koz lo kote anba lanmer, pli move ankor, en kantite nou annan, e nou annan en kantite lentere, kantite lentere. Be nou anvi ki sa bann lentere i vin lokal avan tou. Avan vin rezyonal. Egzakteman. Me ki proteksyon, bon, dizon ou annan sa madanm Mont Blanc, ki li, i dir, bon, mon pou al extract tou bann verti roz anmer pour mwan fer en pilil ouswa en dite pour bann dimoun ki annan problenm obesite, pour fer zot meg pli vit. E li anvi fer sa konman en proze. Mon pe donn en de lide kontrer la, mon espere zot pran sa, e ma Cecile. Wi, wi, wi. So li anvi vini. Apre, ou copyright lo la. Wi, wi. So, zisteman, sa mon kestyon lo copyright, mon pa demann ou. Alor li, i vin avek en proze pour li servi son plant roz anmer, pour li ede kas lagres, whatever. Ben wi. Letan in partisipe, fer krwar ganny en pri, lekel ki annan copyright lo la? Eski i sa partisipan, e si i ganny en pri, eski otomatikman sa lorganizasyon i pran drwa lo sa proze? Non, i partisipan. E dan sa progranm. Zot garanti sa? Wi, wi. Dan sa progranm, i annan en staz formasyon. OK. E premye staz formasyon, se sa. E ladan, konponan ki pou donn zot se avan ler, akoz mon pou eksplike ki mannyer pou deroule sa konpetisyon. Akoz nou bezwen fer sir avek lide dimoun. En kantite fwa dan lepase, dimoun in prezant son lide, apre lot dimoun in pran. Nou bezwen fer sir sa bann dimoun, vwala akoz nou anvi zot anrezistre. OK. E enn bann keksoz ki nou pou fer sir ki zot tou, zot bezwen al anrezistre. Pou al anrezistre ou biznes, mon krwar 100 roupi. Si mon pa... Non, pour sa konpetisyon. Non, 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 napa. Napa. I free sa. Sa ou vini, i konpletman, totalman, ou pa bezwen depans en sou, tou. E dayer, pour bann dimoun Praslin, La Digue tou, en, si bann ki anvi vini, kontakte nou, nou pey zot pasaz tou pour zot vini, vin partisipe. Sa i ganny kouver, akoz nou'n bidzete, nou'n bezwen eksplike pour dir nou, non, Sesel annan diferan zil, e vwala, akoz nou bezwen serten kantite larzan pour travel expenses, pour sa bann dimoun kapab vin isi Mahé, pour zot kapab vin partisipe ladan. E nou pou fer sir ki i pa copyright sa, intellectual property, IP, ki mon konnen NISTI pe travay, pe lager kantite for lo la, pour nou kapab anmenn li Sesel. La, mon krwar in sorti anba Minister Trade la, prezan i avek Registration Office. E bann dimoun, zot pa ankor byen rafinen, wi, wi. Selman zot kapab al, wi, zot kapab ale al anrezistre zot lide, sa lasyans ouswa sa teknolozi ki zot pe anmennen, zot definitivman bezwen al anrezistre. OK. Definitivman, dimoun i annan en swa. I kapab swazir pour li dir non, mon pa oule sa, ouswa mon pa pou al fer, selman nou pou ankouraz tou dimoun pour ale, pour zot kapab al anrezistre, pour fer sir ki demen letan zot partener avek en lot dimoun, ki i protez zot, akoz sa bann dimoun ki vini, sirtou mon pe mazin bann etidyan la, en, avek zot bann lide. I demen nou pa zanmen konnen en lide, kekfwa ki a vin en million dollar industry dan lemonn, kot Sesel parey ou pe dir, Rosanmer, i rezoud problenm la Lafrik, partou dan lemonn nou pe ganny problenm, sa ti en pwen for dan sa konferans Sidafrik, problenm avek antibiotik ki dimoun in devlop rezistans avek. Wi. E zot a pe rode, zot vreman krwar ki solisyon dan next batch i Lafrik. Akoz Lafrik son bann resours pa ankor touse, ankor vyerz. Sa ki dir nou pa dekouver Sesel. OK. Ou vwar, e si nou dekouver, ou kapab mazinen kantite larzan avek nou pe koz lo la la. E ou bezwen fer sir, ou pa zanmen konnen letan ou konmanse, ou plant en lagrenn la, ki degre groser pye dibwa i pou vini. Sa i lide ki mwan dan letan mon pe fer formasyon pour bann biznes, antreprenarya, ou dir ek dimoun, akoz dimoun la i planifye son lekor pour fail, nou krwar toultan pou fail. A, Sesel en pti pei ki nou pou al fer, me nou, nou dir non, nou krwar, mon vreman krwar, pour dir kantite bon proze pou sorti ladan. Me selman taler avan ler nou kontinyen, mon ti anvi, nou pa ankor fini lo kategori, nou annan lo zis de kategori, nou'n fer etidyan avek inovasyon. Trwazyenm kategori, en kategori vreman enportan, i pou tous bann biznes ki pou al dan, i apel sa social innovation, ki pe koz lo tous bann dimoun ki vilnerab. Fer krwar parey mon annan dimoun ki annan lide biznes, mon konnen pe akoz mon tour lo sa monn biznes, en kantite nou fer formasyon pour zot kot Lenstiti Guy Morel, ki pe koz lo pwen biznes pour lasante, bann manman tousel, fer krwar, ouswa bann papa tousel ki ganny bokou stress, ki ganny bokou problenm akoz zot tousel, ouswa bann dimoun ki saler minimum, kekfwa i annan serten kalite manze zot pa kapab afford pour zot aste. Si i annan en biznes ki li a pe tous sa, i pe nitrisyon li avek lasante. Me selman prensipalman, i pe al lo, parey nou dir, lower end of the social pyramid. I pe al ver sa bann dimoun en pti pe pli vilnerab dan lasosyete. Sa i en kategori lo li menm, sa i osi tou. OK. Vwar? I apel social entrepreneurship sa. E katriyenm, i lot kote prezan. I pour dimoun ki ladan, ki i pe deza fer en biznes, fer krwar dimoun ki annan en gran laferm, ki deza pe fer apepre 500 000 roupi par lannen, i pe generate sa kalite larzan. Selman i anvi, akoz i pe al dan nitrisyon avek lasante, i anvi double, i anvi prezan fer 1 milyon, sa i pou en katriyenm kategori. So, i annan kat kategori. E zot pou ganny zize separeman? Wi, wi, wi. Nou pe les li ouver, pour nou pa pe zis dir dan pei ki'n swazir de trwa, nou dir non. Nou pa konnen Sesel ki nou pou gannyen, les ouver. Apre nou ava regarde kwa ki kantite laplikasyon nou gannyen, e apre nou ava regarde si definitivman, si fer krwar bann social entrepreneurship pou ganny plis aplikan, nou pou definitivman bezwen kekfwa petet par ratio, kekfwa si nou pa ganny ditou dan kategori, prezan nou ava swazir de dan plas enn, dan en kategori kot nou annan plis dimoun. Se topik konversasyon. E ozordi nou pe koz avek Madanm Zialor ki pe koz lo sa FemBioBizz, en konpetisyon pour bann madanm dan lasyans byolozik. E zisteman, nou annan en pti kestyon la ki'n antre, se Peggy ki'n anvoy sa kestyon. I dir, ki rekonpans, ki pri ki nou pe gannyen? Wi, wi, sa kat dimoun, zot pou ganny pri larzan. Nou pa ankor definitivman dir konbyen larzan, akoz nou pe esper tou nou bann stakeholders, e sa, vwala ki nou bezwen zot en kantite, e i annan de trwa zot ki pe konmans reponn pozitivman pour donn pri larzan. Pou annan pri larzan pour sa kat ki gannyen. Apre, ler zot al Sid Afrik osi, si zot gannyen laba Sid Afrik, i annan pri larzan ziska 500 000 roupi. Pour sa ki ganny premye, ziska dezyenm, apre, sa kat lo nivo Lafrik, SADC, zot osi al dan gran konpetisyon ki fer Laswed. Nou konnen bann pei Skandinav, bann pei ki zot lekonomi baze lo lasyans zot. E zot fer, zot i apel Slush, e gro, i ekspoz ou avek tou, e lannen pase, ti fer premye fwa lannen pase sa konpetisyon. Malerezman, Sesel nou pa ti partisipe. E sa madanm ki ti gannyen, nou ti ganny sans zwenn li, e madanm sorti Botswana. E deswit letan i ti al Slush, bann dimoun ti aste son biznes koumsa, i ti ganny envestiser, la ozordi i pe fer bonpe kantite larzan. E vwala bann lavantaz ki ou gannyen akoz ou ganny ekspoze ou lide, ou ganny ekspoze avek diferan stakeholders ki vini. E bon, pour sa madanm ki pe demann sa kestyon, vwala, i annan pri larzan pour sa kat finalis, wi. Apre ou ganny tiket avyon pour ou al koz lo biznes. Mon krwar sa dan li menm i pli gro pri sa. Wi. Akoz ou pe ganny sans, imazinen ou pe ganny, ben wi, wit diferan pei, apre i pou annan en levennman ki atase avek, ki en levennman ki pou pe fer spesyalman pour biznes, e ladan i pou annan diferan dimoun sorti dan diferan, pa zis Lafrik, en, bann envestiser sorti partou atraver lemonn, e zot vin la, e zot vin, ou ganny sans koz avek en kantite dimoun, ganny exposure, e lamazorite, sa bann ki mon'n vwar sa lannen an Fevriye ki'n ale, menm bann pa bann finalis ki'n pey zot tiket ki ti ale, zot pa'n sorti lanmen vid. Personn pa ti sorti lanmen vid. E nou konnen ki deza annan gran lentere dan, sirtou dan bann plant Sesel. Mon konnen dimoun, par egzanp, ki pe fer kapsil avek bred mouroum. I annan deor, i en plant ki annan kantite verti medisinal, i annan son dite ki ou kapab aste. E mon aprann menm i ti pe fer demars pour al lo nivo enternasyonal. Mon krwar in ariv Laswed avek son prodwi, kot i annan bann international standard, bann ISOs ki ase egzizan lo prodiksyon sa bann latizann, pa latizann, bann konpliman petet, tel konman bred mouroum. E Sesel, letan nou regarde selman, i pa en domenn, bioscience, i pa en domenn ki enteres bokou dimoun, e i pa en domenn petet ki bokou dimoun pou annan sa lentere pour al koz lo la, swa pour venture ladan. Ki zot pe fer, ou konman kordinater, pour ki dimoun i ankouraze avek sa size, e atraver sa konpetisyon, petet ganny plis dimoun, sirtou bann madanm, pour fer biznes dan bioscience, zisteman. Wi, absoliman. Bon, vini ozordi dan Bonzour Sesel, mon krwar i premye pa ki nou pe fer pour nou fer dimoun enterese. E nou annan nou bann syantis Seselwa ki vreman enterese. I difisil pour ganny toulede ansanm. Mon pa dir napa. Ou annan de lemonn, ou annan en lemonn syantis, apre ou annan en lemonn biznes. Nou pe kree en platform, vwala ki nou pe fer en platform ki nou kapab anmenn sa de lemonn pour zwenn avek kanmarad, akoz nou tou nou konnen, dan lemonn koumsa i ete, nou lemonn i materyel, larzan ki koze. E mon krwar letan nou pe kapab montre, akoz nou, nou vreman anvi ki detrwa sa bann partisipan, zot vreman fer byen. Kantmenm zot pa ganny en pri, me zot biznes ki marse e nou anvi showcase sa, e nou partenarya, mon kontan pour dir avek SBC e avek bann lezot osi tou, media house ki annan Sesel, pour swiv sa bann partisipan, byensir, dapre zot resours, dapre zot mwayen, pour swiv, pour montre lentere ladan, sirtou nou pe al atraver bann zenn, pour bann dimoun annan enterese, akoz nou pe devlope kantite, par egzanp, nou annan lendistri ki pe devlope Sesel, ki'n fini aprouve, akwakiltir, ki mon krwar nou koz bokou dan Bonzour Sesel lo la. Sa i biosciences sa. I tou biosciences. E nou anvi, i annan kekfwa domenn ki pa neseserman nitrisyon, lasante, me selman i annan tou. E in ler pour nou kapab pran kontrol Seselwa. tou sa bann nouvo lendistri ki nou pe vin avek. E nou annan, nou Sesel, nou napa bokou resours natirel, parey mon'n dir. Me nou annan dimoun, nou annan bann dimoun ki vreman entelizan, bann dimoun ki vreman travay. Mon konnen tou kou nou koz lo prodiktivite, nou kontan dir Seselwa isi laba. Mon'n vwar en kantite dimoun ki annan bon lide biznes, selman i bezwen sipor, zot bezwen en backup. Vwala ki nou pe dir bann stakeholders. E akoz bann stakeholders, nou pa pe zis dir zot donn larzan, donn en keksoz. Zot kapab donn in cash ouswa in kind, zot sipor, zot anmennen pour sa bann dimoun, e i parey fer krwar nou pe gid labank. Zot pa neseserman bezwen donn larzan, si zot fer li fasil pour sa bann dimoun kapab pran en loan ki dan sa konpetisyon la. Ou vwar, i en led li, i en led ekstra, ki kekfwa lezot dimoun pa ti pou pe gannyen, e nou pe fer montre lavantaz pour pei. Nou anvi ki sa i en keksoz nasyonal. I pa en konpetisyon ki benefisye bann partisipan, i benefis pei tou. Vwala ki nou, mon dir nou annan plis ki senkantenn, e nou ti a kontan bann dimoun ki pe ekout nou la bomaten, ki ti dir, be, vwala, i en bon keksoz, mon anvi vini, mon anvi donn en koudmen, vini, vin donn en koudmen, akoz nenport ki dimoun ki stakeholders ki anvi ede, nou pa pou refiz zot led, nou pou dir wi, e of course, non, mon pou ensiste ki Seselwa, nou anvi gard li pour Seselwa, akoz nou anvi montre pour dir Seselwa i kapab fer kantite keksoz, e dan domenn lasyans, mon konnen en kantite syantis ki frot zepol avek bann gran, gran syantis dan lemonn, e poukwa pa, e nou, fodre ki nou arete get groser nou pei la, size nou pei, pour nou dir nou pa kapab fer isi, nou pa kapab fer laba. Nou anvi montre en domenn egzakteman, konman dir, ki pa popiler, ki kekfwa dimoun pa mazinen, be montre pour dir nou pa nou tou fer menm biznes. Annou eksplwat bann lezot keksoz ki nou kapab eksplwate e ki pou anmenn benefis pour pei, sa ki pli enportan. Fer krwar parey ou'n dir, ou pilil bred mouroum ouswa en lot keksoz ki mon asire kekfwa dimoun pa tro konnen, ki nou kapab anmennen, ki kapab benefisye. Nou annan en kantite problenm dyabet dan pei, problenm hypertension, tou sa kantite ki nou annan, ouswa even dimoun i zis malnitrisyon, i pa zis pa ganny manze, i manz nenport kwa, mal manze osi. So, ou vwar obezite ki pe touy nou bann dimoun, kanser pe touy bann dimoun ozordi. So, mon krwar, e lasante, mon'n fini koz avek Dokter Louange, so ki zot pe donn sipor en kantite, e pour nou kapab anmenn sa bann ajanda devan. Dan plas toultan nou vini nou koze lo problenm, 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 nou pe, avek en konpetisyon akoz nou pe ganny sipor enternasyonal in terms of larzan. Ou konnen tou proze ki ou anvi fer, ou bezwen larzan. So, be zisteman, mon ti pe demann ou ki ou bidze, ki bidze Sesel pour sa konpetisyon? Wi, bidze i apepre 300 000 roupi ki pour nou kapab run li avek apepre 25 partisipan. E nou'n ganny demande pour nou kapab double sa akoz pour soutenabilite. Akoz nou anvi soutenir, soutenir. Double, konmsi, like, wi, konmsi deor fer li vin 300 000, prezan Sesel lokal, si nou kapab raise ankor 300 000. 300 000 pour vin sa. Pa neseserman in terms of larzan, again, parey mon pe dir, in terms of sipor, lezot kalite sipor ki Leta, akoz tou keksoz i larzan, e nou krwar pour dir en dimoun i donn son letan, i pa larzan. Son letan i larzan li. En syantis i vin donn son letan, en dimoun i pret son laboratwar, i larzan ki nou bezwen quantify li. Be ki pou arive la, dizon, kot, fer krwar demen ou ganny ou telman kantite dimoun ki pe vini, mon retourn lo sa madanm Morne Blanc ki desann e vin anrezistre pour son zafer Roz An Mer. So, ou annan kantite biznes osi ki vini, bann kategori endividyel, parey ou pe dir, i vini. Ki zot pou fer? Eski zot pou bezwen fer en preseleksyon pour zot kapab konnen konbyen ki zot pou kapab pran, baze lo zot bidze? Ler nou pe fer meeting demen, nou konnen apepre ki kantite sipor, akoz nou deadline pour nou anrezistre le 20 avril. Ler nou annan apepre 2 semenn pour nou kapab regarde, zize, pour nou konnen ki kantite nou kapab aksepte avek sa bann sipor ki nou bann stakeholders i donn nou. Ler nou konnen, apre nou kapab. Me selman, rezon akoz nou, kot Lenstiti Guy Morel, nou enterese, nou dir, nou pe pas atraver en pe sanzman la, me selman nou dir still kantmenm sa, nou pou dir avek NISTI, wi, nou ava donn zot en koudmen pour enpliman sa progranm. Akoz nou osi nou annan en progranm, en pe incubation ki nou fer pour bann biznes, pa neseserman biosciences, nenport ki. E si i annan ki nou vwar i pa kalifye kekfwa pour li al lo la, selman nou kapab anmas li atraver lezot progranm. Nou annan lezot kolaborasyon avek SENPA, nou annan kolaborasyon avek Minister Antreprenarya li menm li. E nou anmas, wi, wi, as much as possible, nou anvi anmas tou dimoun, nou pa anvi personn ki ale, i al lanmen vid, omwen ki nou kapab. Akoz, parey mon dir, ou pa zanmen konnen, kekfwa i pa fit dan sa kat kategori sa dimoun, me selman atraver sa konpetisyon, akoz ou'n lans sa konpetisyon, li'n deside pour li vini, ou a vann en pti bilyoner par la Sesel ki pa zis pour li menm li, pour lekonomi, bon, be i bon osi pour lasante ankor, pour domenn nitrisyon, pour domenn prodiksyon manze Sesel. Mon dernyen kestyon, akoz nou'n sirpas nou letan, dan 2, 3 segonn petet, Madanm Zialor, ki mo konklizyon ou annan pour bann dimoun, e zisteman profite petet pour donn bann dernyen detay avan nou terminen. Wi. Bon, mon konklizyon se ki, premyerman, mon dir dimoun partisipe, partisip otan ki zot kapab partisipe, e demen nou annan 9 er bomaten, nou pe lans li, e nou annan plis leksplikasyon, plis detay kot Lenstiti Guy Morel Majoie, ex-SIM, bann ki pa konnen lekel Guy Morel Institute, e nou ti ava voudre en kantite dimoun i turn up, e zot vini, pour zot swa konman en partisipan potansyel, pour vin regarde si ou enterese, ouswa konman en partenarya, konman en partener, konman en stakeholders, pour vin donn sipor. Akoz an fezan sa, tou bann dimoun ki donn nou sipor, nou pou donn zot vizibilite osi tou. Akoz nou pe fer kolaborasyon, medya osi, i enn parmi nou bann partener ki pou ede donn sa bann lakonpannyen lorganizasyon osi. E one way or another, nou pou kapab, mon asire, fer keksoz, akoz nou anvi nou osi pa zis koze. Nou anvi fer keksoz konkret atraver sa konpetisyon. I annan en kantite lavantaz ki pou vini dan domenn lasante, dan domenn nitrisyon e dan domenn lasyans avek biznes. La deza mon'n nonm ou kat domenn kot i pe benefisye. E mon pa ankor tous envestiser. Si ou en dimoun fer krwar ou annan en gran laferm, me selman ou anvi envesti dan lot keksoz, ouswa ou anvi diversifye ou biznes, fer lot keksoz, vwala ou sans tou. OK. Akoz ou kapab vini, vin partener avek enn sa bann dimoun, akoz lezot pe fer zot konpetisyon ki pou fer, nou pou ouver li pour bann dimoun vini, vin asiste, vin regarde, vwala ki nou pe fer zot annan proteksyon, al protez ou lide, akoz nou pe ouver konpetisyon pour bann dimoun vini, pour zot kapab ganny labitid koz devan en gran group dimoun, akoz laba Lafrik zot pe al koz devan 200 e kek dimoun, e i pou annan en kantite, kantite lavantaz pour pei. So mon pe enplor, sirtou avek bann stakeholders tou, ki santi zot konsernen avek problenm nitrisyon, e ou pa zanmen konnen, ou fanmir, ou zanmi, en dimoun i ganny touse par nou bann problenm, e mon krwar pour dir solisyon i la Sesel avek nou, nou bezwen pa, avek bann progranm parey, donn sipor sa bann progranm e fer ki nou kapab rezoud en pe nou bann problenm ki nou annan, e in the process apre osi devlop lekonomi pei, agrandi e donn en koudmen osi. Madanm Zialor, en dernyen kestyon avan ler mon les ou ale, ki en dimoun in anvoye la, in SMS nou. Si en zenn pos-segonder le partisipe, eski i bezwen neseserman laprouvasyon son lekol? Non, non, pa neseserman. Pa neseser, pa neseser. Bann paran ki pe ekoute, ki anvi anvoy zot etidyan partisipe, zot zanfan, zot kapab fer li, lib pour zot kapab fer li. OK. Wi. Madanm Marie-Céline Zialor, ki kordinater pour sa proze FemBioBizz, en konpetisyon pour bann madanm, me ki bann msye kapab par deryer, dan background, pe siport bann madanm. Wi, wi. Vini demen kot Guy Morel Institute, ex-SIM, pour sa proze. E nou Bonzour Sesel, nou ava sirman pe swiv sa de pre avek ou. Mersi pour vin avek nou ozordi. Egzakteman.